Хәерле иртә, дуслар, әле без Торатау конгресс холлында. Бында Айык авыл конкурсын йомгаклау сараһы үтә. Бүләкләү тантанаһын һеҙ сәғәт 4-тә Ҡоролтайҙың YouTube каналында һәм ошо бәйләнештә селтәрендәге сәхифәһендә лә ҡарай алаһығыҙ. Бөтәгеҙҙе лә саҡырабыҙ, мотлаҡ ҡарағыҙ. Кем ниндәй ауыл республикабыҙҙың иң айыҡ ауылы булып танылыр икән? Беренселәрҙән булып һеҙ үҙегеҙ дә күрә алаһығыҙ. Әлеге мәлдә күреп тораһығыҙ конгресс холлда финалистарҙың барыһы ла күргәҙмәләр менән килгән. Күргәҙмәләр сәғәт 10-да эш башланы. Халыҡ кәсептәре, милли аш-һыу, ауыл оҫталарының ҡул эштәре барыһы ла бына ошо күргәҙмәлә. Шулай уҡ ошонда Башҡортостан Республикаһы Ғаилә, хеҙмәт һәм халыҡты социаль яҡлау министрлығы ойошторған консультациялар үтә. Унда белгестәр социаль проектлау, коммерциялы булмаған ойошмалар өсөн ҡайҙан аҡса йәлеп итеү, социаль эшҡыуарлыҡ һәм ошондай башҡа бик күп көнүҙәк мәсьәләләр буйынса кәңәштәрен бирә. Белгестәрҙән дә консультация ала райондарҙан килгән активистар, район хакимиәте вәкилдәре. Әлеге конгресс холлда Айыҡ ауыл конкурсында ҡатнашҡан бар райондарҙың хакимиәттәре, вәкилдәре, шулай Ҡоролтай рәйестәре һәм ошо Айыҡ ауыл конкурсында ҡатнашҡан ауылдарҙың активистары. Уларҙың барыһы ла сәғәт 11-дә стратегик сессияла ҡатнашасаҡ. Стратегик сессия тураһында беҙ саҡ ҡына һуңғараҡ һөйләрбеҙ. Әйҙәгеҙ хәҙер финалистарҙың ҡайһы берҙәре менән туранан-тура һөйләшеп үтәйек. Күреүегеҙсә, финалға үткән 12 ауылдың барыһы ла килгән, күргәҙмәләре бик матур. Бына беҙҙең яныбыҙҙа әле Көйөргәҙе районы Яҡут ауылының бик матур күргәҙмәһе. Бында ҡул эштәре, милли аш-һыуҙар, Яҡут ауылында ғына сығарылған һыу, тәмлекәстәр, үләндәр. Көйөргәҙе районының эргәһендә Баймаҡ районының күргәҙмәһен күрәбеҙ. Бында шулай уҡ бик ижади ҡарашлы кешеләр йәшәй бит инде. Ижади кешеләр килгән Баймаҡтан, ҡул эштәрен алып килгәндәр. Ауыл инәйҙәренең үҙҙәре эшләгән милли аш-һыуы, майҙар, һалма, бишбармаҡ һәм башҡа бына ошондай бик матур әйберҙәр. Хәҙер Рәүлә Сәфәрғәлиевна, һаумыһығыҙ. Беҙҙең подписчиктарығыҙға тура эфирҙа әйҙәгеҙ һеҙҙең тәьҫораттарығыҙҙы белдереп үтәйек. Үҙегеҙ менән таныштырып үтегеҙ. Мин Хәсәнова Рәүлә, Баймаҡ районы Түбәнге Яйыҡбай ауылының активисттарының береһе булам. Бына һүҙ моғайын Айыҡ ауыл тураһында бара бит инде. Беҙ шундай ҙур теләк менән, ҙур ҡыуаныс менән, ҙур шатлыҡ менән ошо конкурста ҡатнаштыҡ. Һәм бына район кимәлендә 89 ауыл араһынан беҙҙең ауылыбыҙ еңеп сыҡты. Һәм бына беҙ шул тиклем шатбыҙ бына бөгөнгө байрамға бына үҙебеҙҙең ауылыбыҙҙы алып килеп, уны күрһәтә алғаныбыҙ өсөн шул тиклем ҙур бәхетлебеҙ беҙ. Рәүлә Сәфәрғәлиевна, нисек ауыл халҡы һеҙҙе нисегерәк оҙатып ебәрҙе? Еңеүгә өмөттәр бармы? Ауыл халҡы беҙҙең шул тиклем бәләкәй ауыл буйында ойошҡан була, бер ғаилә шикелле. Улар беҙҙе иртәнге автобусыбыҙҙы сәғәт таңғы 6-нан бөтәһе лә сығып, мәсет эргәһенән ҡулдарын болғап, бөтәһендә беҙҙе оҙатып ҡалдылар. Һәм әлбиттә еңеү тип әйттеләр. Түбәнге Яйыҡбай ауылының үҙенсәлекле шундай тәжрибәһе тураһында ла һөйләп китегеҙ әле. Нәҡ һеҙҙең ауылда мына башҡа бер районда ла булмаған шундай бер үҙенсәлекле тәжрибә булды. Нимә ойошторҙоғоҙ конкурс барышында? Конкурс барысында бик күп. Беҙ 142 сара үткәрҙек. Һәм уны бөтәһе лә беҙҙең ерлеккә хас булған. Беҙ боронғолоҡ, беҙҙең бит инде ауыл, боронғо ауылдарҙың береһе. Беҙ ошо боронғолоҡто һаҡларға тырыштыҡ. Мәҫәлән, үлән ҡурайын йыйҙыҡ. Беҙҙең фольклорсы, беҙҙең яҡташыбыҙ Кәрим Диаровтың ҡурайға тәңкә бәйләү йолаһын тергеҙҙек. Башҡа төрлө сараларҙы ла үткәрҙек. Беҙ үҙебеҙҙең ғорурланабыҙ, боронғо 200 йыллыҡ
тарихы булган мәсҗетебез менән. Һәм бына ошо борынгылыкты без бүгенге көндә заманның иң алдынгы технологиялары менән бергә аралаштырып, үрелеп алып барабыз. Ни өчен дигәндә бәләкәй генә авылда үзенең бәләкәй генә телевидениеһен булдырдык һәм үзенең нәшриятын, матбугатын, үзенең газетасын сыгардык. Бына ошулай борынгылыкты хаклап һәм менә заманча менән алымдар менән без үзебезнең авылыбызны республиканың иң матур, иң төзек, өлгеле авылдарына әйләндерербез дип уйлыйбыз. Рәхмәт, сезгә еңү теләйбез. Аек авыл конкурсының еңүчеләрен бүген билдәләйсәк, без уңыштар сезгә. Рәхмәт. Хөрмәтле интернет кулланучылар, әле сынлап та мына Аек авыл конкурсы сектарында үткәрелгән күргәзмәләргә бик күп матур күргәзмәләр килгән, эштәр килгән, һәр береһе менән әйдәгез танышып үтке килә. Тагы ла бер район менән һөйләшеп үтәйек. Әйдәгез Бөрьян районын барып караек. Бында безнең Верхний Кыргал Үрге Каргалы авылы Благовар районыннан бик матур эштәр алып килгәндәр. Кәрзинкәннән, талдан үрелгән кәрзинкәләре күзен явын алып тора. Уларның янында Бөрьян районы. Бөрьян районы әлеге һөйләп үткән Баймак районы кеүек Бөрьяндә райондагы бөтә авылдар катнашты Аек авыл конкурсында. Брәтәк авылы муниципаль этапта еңеп сыкты. Илмира Шәрифуловнаны күрәбез, мәдәният йорты итәкчесе. Сакырыгыз зинһар. Илмира Шәрифуловна. Так. Һаумыһыгыз? Инде кәефтәр менән килдегез, Илмира Шәрифуловна. Эльвира, яңгылыш әйткән. Һаумыгыз, хәерле көн, хөрмәтле райондаштар, авылдаштар. Бездә бар республика карай, безнең бәйләнеш тәсилләрендә бөтә кулланучыларыбыз карап утыра, әле тура эфирда һөйләшәбез. Хөрмәтле Башкортстан, без Бөрьян районы Брәтәк авылыннан бик ашкынып, ихлас әзерләнеп, насар юлдарда бар итеп, дәртләнеп катнашырга килдек. Үзебезнең хәлдән килгәнсә барлык район менән кул эшләрен бешеренү, күргәзмәгә кул эшләре, бешеренүләр, сувенирдар, сергетыштар, агыниләребезнең алып килергә тырыштык. Эльвира Шәрифуловна, менә Брәтәк авылында нисә кеше яшәйһез? Аек авыл конкурсында катнашам дигәс, менә нинди кәефтәр булды авылда? Ул нимәгә кәрәк дигән һымагырак ризаһызлык тудыручылар булмадымы? Юк, без авылда Аек авылга катнашабыз дигәс, ризаһызлык белдергән кеше булманы. Бик ихласлап тотындык, күтәреп алдылар һәр авыл. Авылда яшьтәр шул хәтле тырыштар, егәрлеләр, тырышып эшләйләр. Безгә дәртле халык, егәрле, уңган. Ошо конкурс башлангас, авылда эскелек менән мавыгаучылар ханы кәменеме, әллә ул һездә бөтенләй аракы эсергә яратмайҙар инеме буга тиклемдә? Юк, аракы эсүселәр булды әлбиттә, но аракы эсүселәр булды. Но шулай да без ул башкарып, актарып сыктык дип әйтергә килә. Ниндәй алымдар менән эш иттегез? Безнең чөнки ысынлап та һәр кайда ла бар бит инде хату нөктәләрен тойдык. Яшь гаиләләр бар, уларда аякка бастырдык, ярдәм иттек, хәлдән килгәнсә тырыштык. Хәзер кибеттәрдә спиртлы эсемлектәр бөтенләй һатылмай, шулай бит. Ниндәй юл менән буны тормышка ашыра алдыгыз? Барып әйттегезме, әллә һатучылар үзләре оялып баш тарттымы? Юк, һөйләшү, йыелыш, һөйләшүләр булды әлбиттә. Йыелыш әлбиттә булды, но шулай да безнең улар үзләре һатучылар күтәреп сыктылар, риза булдылар, бик дәртләнеп. Ниндәй теләктәрегез бар? Авылдашлар еңүгә өмет итәме? Без шул хәтлек еңүгә өметләнеп килдек. Мөгаен дә еңербез, каванышып, шатланып, якын араларда, ерак араларда якын итеп килергә тырышкас, мөгаен дә берәй өмет бар инде. Еңербез, булас киләсәктә тырышырбыз, тагы алга дәртләнеп, күмәкләп халык менән атларбыз, авылдашлар менән дигән өметтә калабыз.
Еңһәгеҙ бит инде һеҙгә ниндәйҙер менә күләмдә аҡсалата приз да, бүләк тә буласаҡ. Ҡайҙа тотонорға уйлайһығыҙ? Аныһын әйтә алмайым да ул. Һеҙ уйлашманығыҙ инде. Ярай, моғайын ауыл халҡы йыйылып үҙе хәл итер. Был аҡса барыбер тик файҙаға ғына, ауыл үҫешен өсөн, шулай бит? Ауыл хакимияте башлығы анларын бергәләп үҙҙәре хәл итерҙәр. Бәлки өмөт итәбеҙ инде беҙ төрлө файда ла булыр ауылға. Кем белә инде. Ҙур рәхмәт һеҙгә, Эльвира Шарифулловна, һеҙгә еңеү теләйбеҙ, уңыштар. Шулай уҡ, әлбиттә, беҙ ошо конкурста ҡатнашҡан бөтә финалистарыбыҙҙы ла ҡотлайбыҙ. Быйыл 2020 йылғы Айыҡ ауыл конкурсында бөтәһе 2000-дән ашыу ауыл ҡатнашты һәм уларҙың 54-е республика этабына сыҡты. Ә бына финалға инде 12-һе финалға етте. Һәм бөгөн уларҙың иң-иңдәре билдәләнеп китәсәк. Беҙҙең менән булығыҙ, сәғәт 4-тә ошо бүләкләү тантанаһынан трансляция ҡарай алаһығыҙ. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт.